чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи мугьман Урусатдин федерал милли лезги культурадин автономиядин президент Васиф Абдулбегян хва Гасанов я. Васиф муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Чан сагъ хьуй, и чӀаван хийирар, ассаламу алейкум виридаз. Зун пара кьван шад я чи гунугдиз къвез. Васиф муаллим, чи алатай сефер чахъ галаз хьайи гунугдилай инихъ пуд йисаз мукьва са вахт алатнава, са варз, кьве варз кӀанзамай хьи, пуд йис жезва. И арада а чӀавуз чна гунуг ийирла, за гаф гайи тир хьи, чун мад сефер акван хъийида, ихтилатар чна давам хъийида лагьана. Гила гьа югъ атанва къе, къисмет акӀ хьанва хьи, чун мад сефердани гьа алатай сефер акур маканда аквазва. Инаг КцӀарин вини кьиле авай Шато тӀвар алай ял ягъазвай маканда ава чун. Сад лагьай нубада заз и макандин иесийриз, и макан жагъайбуруз, и макандин кьиле акъвазнавайбуруз пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава, чаз и шараит туькӀуьр авурдай интервью, гунуг ийин патакай. Кьвед лагьай нубадани заз ихьтин са суал гуз кӀанзава квез. И пуд йисан къене заз чиз пара чӀехи дегишвилер фенва куь уьмуьрдани, гьакӀни вуна кӀвалахзавай ФЛНКА-дин уьмуьрдани. Вун алатай сефер интервью гурла Ярославлдин регионал комитетдин президент тир, къе вун федерал лезги культурадин автономиядин, милли автономиядин президент я. Лугьуз жеда хьи, Урусатда авай виридалай чӀехи са тешкилатдин, лезгийрин, вун президент я. ГьакӀ хьайила, ваз суаларни алатай сефердилай са тӀимил кьван четинбур жеда и сефер. Чна вучиз лагьайтӀа мад Урусатдин Федерацияда лезгийрин виридалай чӀехи комитет ятӀа, виридалай пара жузунарни вавай жен лазим я. ГьакӀ хьайила вун гьазур хьухь. Зун гьазур я, вучиз лагьайтӀа лезгийривай хъсан жуза жезвайди вич. ГьакӀ хьайила зун гьазур я жаваб гуз. Сад лагьай нубада заз лугьуз кӀанзава хьи, гьихьтин дегишвилер вилик кьадай. Гьа, сад мизал лугьун, куьн президент хьана, кьве йисалай виниз вахт алатнава. И кьве йисалай виниз вахтунда куь федерал культурадин лезги автономиядин къене вилиз аквадай гьихьтин дегишвилер хьанва? Авай гаф лугьун, зун атайла, зун хкягъдай советдал, съезддал, цӀийи совет хкягъ авурди я. А советда мад кьуд кас я. Сифтегьан советдикай, ана ихьтин яш авай, тежриба авай, Шумуд касдикай кьуд кас я, Васиф муаллим? 15 касдикай, 15 касдикай кьуд кас, куьгьнебур амазма. Куьгьнебур амазма, гьабурукайни сад къвен ийизвач советдиз, сад ва кьвед. Къвен ийизвач советдиз. Ахпа мад, авай гаф лагьайтӀа, кьвед жезва. Куьгьне советдикай амайди, гьакӀ хьайила, Амма абур вири цӀийибур я. Советдин состав вири дегиш хьанва, 11 кас, цӀийи ксар авана. Вири ихьтин хкягъунни, авай гаф лугьун, гьам чна меслятарна, съезд жедайдалай вилик, 20-21 кас чна хкягънавай тир советдиз. Ахпа 17 кас хкягъна чна, ахпа кьвед хкат хъувуна, гила 15 амукьна. Ахпа хкягънавайбурни чна ихьтин и лезгийрин общественникар, общественный кӀвалахар ийизвайбур, и аквазвайбур, чи общественный организациярин чӀехибур, фонд Лекидин, ахпа Гьасан Алкьвадаридин тӀвар алай меркездин чӀехиди, ахпа Молодёжь Южного Дагестандин чӀехиди, гьахьтин чна абурухъ фонд Гьажи Давудадин чӀехиди. Гьабур и чи общественный поледа гьар са рекьяй кӀвалахзавай инсанар я, гьабур чна галкӀурна, сад авуна чи общественный галкӀурун патахъай. Ахпа вуч дегишвилер хьанва лагьайла, ахпа авай гаф лугьун, зун хкягъурла за икӀ кьилин виридалай рехъ гьим хкягъун лагьана фикир авурла, чи халкьдиз килиг авуртӀа, и кьве чкадал пай хьунилай гъейри, им чи халкьдин виридалай чӀехи ам я, дерт я. Ахпа и дерт гьисаб тавуртӀани чна, гьакӀадни чи халкь Урусатдин гьар регионра, дуьньядин гьар са уьлквейра пай хьана гьар сана ава. И урус чӀалал лагьайтӀа, распыляться жезва гьар сана, гьарда вичин рехъ физва, къведай поколенияр, къведай несилар уже сад-садакай къакъатзава. Чара жезва сад-садакай. ГьакӀ хьайила гьабур галкӀур хъийин патахъай вуч кӀвалахар ийин лагьана фикир авурла, вуч мероприятие вуч абур я лагьана фикир авурла, гьахьтин и галкӀурда абуриз алахъна зун, сад лагьайди, зи адалди, за ганвай теклифдалди, зи теклифдалди советди кьабулна чна гьар йисуз «Лезгинская звезда» лугьуда, Лезги гъед. Лезги гъед, лезгидалди лезги гъед, урусдалди «Лезгинская звезда». Гьахьтин са мярекат арадал гъана, адан мехсед вуч тир, и лезгийриз хийир гузвай инсанар вири садахъ галкӀурна са, гьардаз ихьтин премия гун. Премиядин ама пишкеш, лезги чӀалал ама пишкешар гун. Ахпа пишкешдилай гъейри ихьтин чна фикирна, лезгийрин виридалай тӀвар-ван авай нишанарикай сад, ну, лезгияр икӀ ама, лезгийрин виридалай кьилин, ама авунвай кӀвалах инал вилик им гамар хран я. Гамарини идалай виридалай тӀвар-ван авай чи ама нехиш, им лезги гъед я. Им сад лагьай ихьтин галкӀурин ама нишан. Ахпа адалай гъейрини гьи-гьи мярекатдал кӀватӀна вилик-кьилик галай лезгияр вири, и чаз хийир ганвай инсанар, чи халкьдиз, чи чӀалаз, чи культурадиз хийир ганвай инсанриз, инсанар къейд авун. ГьакӀ хьайила инсанар са тӀимил кьван исятда садни ихьтин вахт я, ма интернетдин вахт я, гьам интернетда эцигзава чна. Ахпа гьакӀ инсанар килигзава чпи интернетра. ГьакӀ хьайила инсанар кӀанз-такӀанз жув лезги лугьузвай ксар агатда сада. Адалай гъейрини, ахпа ихьтин чара-чара чна гьар са, ана, гьар са рекьяй чна ихьтин мярекатар ийизва, гьабурукайни лагьайтӀа чна ктабар я сад лагьайди акъудзавайди. Чун, зун президент хьайидалай кьулухъ кьве йисни зуран къене чна 11 ктаб ахъайнава. Авай гаф ктабар чна кхьенвайбур туш, гьакӀ чаз, чна килигиз хкянавайбурни ава, ахпа чпи кхьиз авторри чаз теклиф авурбур ава. Гьабурун ктабар чна ахъайнава. И кьве йисни кьве вацран къене 11 ктаб. Ахпа адалай гъейрини чаз и Дербентда им залай вилик авай мярекат я, «Наследие предков» лугьуз форум ийизвайди, ам гила Аллагьдин куьмекдалди чна гьам са тӀимил кьван дегишар хъувуна, гьамани чна жезмаз кьван, ам икӀ ама гьукуматди гузвай пулар я, абур гьа гьукумат кхьенвай мярекатар чна тухвана кӀанзава, гьадан къене чна килигда чи халкьдиз хийир гузвай вуч мярекат чавай жезватӀа. Гьама чна и алатай йисара залай виликни зун татанмазни, чна чи и лезги общественникриз, ихьтин кӀвалахар ийизвайбуруз, народный промыслар ийизвай инсанриз чна куьмек гузвай грантар къачуз, гьукуматдивай ихьтин пулар къачуз, гьа кӀвалахар кьилиз акъудда. Гьа рекье чна ийизва. Ахпа адалай гъейрини чна ихьтин чи тӀвар-ван авай инсанрин творческий вечерар ийизва, Седакъет вахан 70 йис хьайила авуна чна ахьтин мярекат. И йисузни чаз авайди фикир чи кьве шаирди, сад а пата, сад и пата. Имани заз чиз пара важиб кӀвалах я, сад Азербайжан патахъ, сад Дагъустан патахъ, сад чи халкь галкӀурин са нишан я им. ГьакӀ хьайила гьахьтин кӀвалахар, ахпа адалай гъейрини, чна фикир ганва пара, исятда икӀ ама исятда кьуд-пад дяве я, женг я, исятда а патани, и патани гьукуматриз гьарда чпин чӀехи проблемаяр ава, гьакӀ хьайила чун хьтин гъвечӀи халкьарин проблемайриз абуру кьван яб гузвач, яб гудай мумкинвални авач абуруз. Авай гаф лугьун, шартӀар авунва, гила Урусатдилай, зун Урусатда авайди, ма Урусатдилай, Урусатдин гьукуматди шартӀар авунва, грант къачуз жезва, са кӀвалах ийиз жезва, гила гьабурни гила чаз кӀанзавай кьван жезвач. Ну, чпелай алакьдай кьван, чпивай гуж жедай кьван исятда гузва. Ахпа гьабурун къене жедай кӀвалахар чна ийизва, са тӀимил кьван жуван цех хъувуна, куьмекар хъувуна ина-ана, гьахьтин кӀвалахар кьилиз акъудиз алахъзава. И са гафуни лагьайтӀа, исятда чна ийизвай кӀвалах чи халкь вичин къене лезгияр, гьар са регионда авай, гьар са гьукуматда авай лезгияр са-садав агудин, и са пространство хуьн, са поле хуьн лезгияр авай. Чара тежедайвал, садавай къакъат тийидайвал. Гьа рекье кӀвалахзава чна парад. Лап хъсан. Гила за ихьтин са суал гун. Алатай сефер хьайи интервьюдикай кӀаник, интервьюдин кӀаник са бязи жи абуру, чаз килигзавай гунугриз подписка хьанвайбуру чпин фикирар, суалар кхьенвай. За гьана са кьвед-пуд суал акъуднава. Чаз и Мага, Мага лугьузва, вичин тӀвар, фамилия вуч я чидач, ник гьакӀ физва. Амма ихьтин пара актив иштиракзавай кас я, жи ада, иште Алам ТВ-дин гунугрин дискуссияра. Гьада алатай сефер чна жи халкьдин крар вилик тухун патакай, женгиникай ихтилатар авур береда, Чна лугьузва хьи, гьанал ада лугьузва хьи, чна тӀвар кьунва Жавагьарлал Нерудинни Нелсон Манделадин. Чна вучиз пехилвалзава, жи халкьдин арада авай гьахьтин инсанрин тӀварар чна вучиз кьазвач лугьузва. Авани жи халкьдин арада гьахьтин, гьабурухъ галаз гекъиг жедай хьтин инсанар, халкьдин тӀалар, кӀвалар патал гьакӀ женг чӀугунвай? Валлагь, за авай гаф лугьун, инлай вилик хьанвайбур завай лугьуз жеда регьятдаказ, Гьажи Давуд заз чиз, им вирида тӀвар кьаз жеда гьада. Къе заз ахьтин инсан чизвач чи халкьдин арада, авай гаф лугьун за. Вучиз лагьайтӀа Нелсон Мандела ихьтин кас я, 27 йис туьрмеда къатканвайди вичин халкь патал. Заз ахьтин инсан чи халкьдин арада чизвач. Чи халкь, авай гаф лугьун, са тӀимил кьван гила, урусри лагьайвал, самокритика хьана кӀанзава. 27 къатканачтӀани, 15 къаткана абур ава. Абур ава, абуруз гаф авач, амни хъсан подсказка авуна, авай гаф лугьун. Ахпа ихьтин чӀехи рикӀ авай, чӀехи, авай гаф лугьун, чпин рехъ кьуна ахъай тийидай гьахьтин целеустремленность, ну, урусри лагьайвал. Гьахьтин инсанар авазва, завай тӀварарни кьаз жеда, им Расим Бакаев я, им Икрам Тагиев я, им Эльдар я, Кузун я, фамилия заз чидач, рикӀел аламач. Ахпа ихьтин стхаяр заз акуна, абур акъатайла кьулухъ ма. Авай гаф лугьун, гьабуру и MAGA-да авунай ирад дуьз ирад я ма. Я, зун адахъ галаз рази я, авай гаф лугьун. Гьабуруз, абур икӀ я ма, абур са паяр гила кьена фенва, са паярни гила ава, амайбурни пара паяр Азербайжанда яшамиш жезва. Чун Урусатдин, ам я ма, организация, идара я Урусатдин. ГьакӀ хьайила чун жи гъилер бергазва чна гила, акурла затӀ гила жуваз жедай са куьмек ийизва, Аллагьди куьмекдалди. ТахьайтӀа ахьтин чавай чӀехи куьмекар абуруз гуз жезвач. Зун MAGA-дихъ галаз рази я, чи халкьдин арада гьахьтин инсанар авазва. Авазва, авай гаф лугьун. Гила гьа MAGA-ди мад са чкадал кхьизва хьи, чна лугьузва, Лезги газетдикай рахадай береда лугьузва, Васиф муаллимди лугьузва, вичин фу хъуьтуьлрин патакай лугьузва, Лезги газетдин чӀалан чӀурувиликай са гафни лагьанач лугьузва, Лезги газетди авуна кӀанзавай, тийизвай крарикай са шейни лагьанач лугьузва. Дуьз лугьузвани ада? Ада мумкин вичин фикирдай дуьз лугьузва, зун ихьтин рехъ къвезвай инсан я ман, за лагьайвал, къе чи халкь чкӀизва ма гьар санихъ, гьар са фикирди физва, гьар са гьукуматда ава, гьар са регионда ава. ГьакӀ хьайила чна и чи кьабулнавай чӀал вуч я? Гьадахъ галкӀана гьам хуьз алахъна кӀанзава, чун сад амукьун патакай. Ахпа чаз исятда гьахьтин планарни ава, авай гаф лугьун, элкъвей столар авун, тӀабар авун, и чӀал, жи гафар хкин патакай чӀалаз ма. Зазни гила зун Азербайжанда хьана, чӀехи хьанвай, чӀал чизвайди азербайжан чӀал. ГьакӀ хьайила заз чизва и чӀалакай а чӀалаз фенвайбур, ахпа маса чӀаларикай араб гафар фенва, фарс гафар фенва. Иниз лезги гафар хкин патакай чна исятда абур ийизва ма, и рекье кӀвалах ийизва. Исятда Аллагьдин куьмекдалди чнани и октябрдин вацра элкъвей стол ийирвал я лезги чӀалакай. Анжах зун адахъ галаз рази туш, вучиз лагьайтӀа чна къе чи литературный чӀал лагьана кьунва, чун гьадалай алатна кӀанзавач инихъ-анихъ. Вучиз лагьайтӀа вун Ичехрин диалектдал рахада, зун ЧӀакӀарин диалектдал рахада, гьатӀа мадал рахада, чун къакъатзава садавай. Къакъат тийин патакай. Анжах и вири санал кьурла, а проблемадихъ галаз зун рази я. Жи чӀала авазва пара маса чӀалан гафар, жи чӀалан гафар аваз-аваз, жи мукьва халкьарин гафар аваз-аваз, кутунва пара гафар, маса халкьарин гафар. ГьакӀ хьайила а проблемадихъ галаз зун рази я. Анжах чна и чӀал кьабулнаватӀа, и чӀалал рахана кӀанзава чун вири, гьам дуьзар хьиз алахъна кӀанзава. ТахьайтӀа чун икӀ жеда ман, чун лезгияр амукьдач, чун жеда и хуьруьнвияр, а хуьруьнвияр, гьатӀа хуьруьнвияр, гьакӀ жеда. Бес и жи, и чна лугьузвай литературадин чӀалан къенин гьалдикай чун рази яни? Ва за бес лагьайди вуч, зун рази туш а гьалдикай, за авай гаф лугьун, башламиш гаф кьван, ман чна башламиш лугьузвачни. ГатӀумна, кьил кутуна, кӀвекӀ кутуна, эгечӀна, авална. Ина гьикьван гатӀан гафар мад ам жезва, башламиш кутунва, зи кьил кьаз са вучиз ам кутунватӀа. ГьакӀ ада маса гафарни чавай лугьуз жеда. Адалай гъейрини, гьа, эхир кьилел ма чияр, чуяр, чи халкьдин абур туш, ма чи чӀалан абур туш, чаз авай жибур, банар, хъанар, гьахьтинбур. ГьакӀ хьайила, зун а проблемадихъ галаз общий зун рази я. Вири санал кьурла рази я. Анжах гьисятда чун галкӀана кӀанзава чи чӀалакай. Чун вири са чӀалал рахаз амукьна кӀанзава. И проблема гьялин патакай чна вуч авуна кӀанзава, федерал лезги культурадин автономиядивай вуч ийиз жезва? Федерал лезги автономиядивай за хънер лагьайла чавай ийиз жезва элкъвей столар, маса мярекатар гьахьтин кӀватӀна чирвилер авай абур, векилар чи халкьдин, кхьена резолюция гана кӀанзава чна гьукуматдин абурив, векилрив. Гьабуру къарар кьабулна и кӀвалахар дуьзар хъийиз алахъдайвал. Чаз Дагъустанда авайди институт тахьайди, чӀаларин институт. Гьабуруз эверна кӀанзава, ахпа маса чи чӀалан, хъсан чӀал чидай абур авайди, чаз чи алимар авайди, гьабуруз эверна, гьабурухъ галаз и къарар кьабулна гана кӀанзава чаз, ихьтин дегишвилер авуна кӀанзава чи чӀала. Васиф муаллим, лап хъсан. Алатай сефер квехъ галаз рахадай береда куьн ФЛНК-дин правлениедин векил тир, къе куьн гьа правлениедин кьиле акъвазна, къе куьн президент я. Гьа ихтилатдин береда за ихьтин са дискуссия фена чи арада, суал гана хьи, куь правлениеда лезгийрин кьве патаз пай хьанвай, Азербайжан пата уьмуьрзавай лезгийрин проблемайрихъ галаз марагъ жен патакай, гьабурун проблемаяр гьалин патакай, гьабуруз куьмек гун патакай са кас чара авуртӀа гьикӀ жеда лагьана. Куьне лагьана тир, авуртӀа хъсан жеда лагьана. Гила гьахьтин са кас чара авунани куьн правлениеда? Ава гаф лугьун, Азербайжан патахъ галаз кӀвалахда. Ава гаф лугьун, ваъ, авунвач чна кас чара, анжах гьизат гьа правлениеда ва икӀ лугьун ман, гьизат гьа чи советда са ругуд-ирид кас ихьтин активбур ава, актив кӀвалахзавайбур. Гьабур вири гьи-гьи проблемадивни машгъул жезва, муькуь проблемайривни. Ахпа ини проблемайрив машгъул жен лагьайтӀа, чна инибуруз кхьейла са жавабни гузвач. Ахпа гила квез виридаз акуна жеда, интернетдизни, чи телеграм каналдизни, сайтдизни акъат авурди я, февралдин вацра за президентдиз кхьейди я, и патавай лезгийрин гьалдикай, амма адалай виликни са йис вилик кхьейди я. Ахпа гьакӀ хьайила ихьтин чара авунвай инсан чаз авач, анжах чаз чизва хьи, чи халкьдин организм кьве чкадал пай хьана ман. Са пай Азербайжан патав, са пайни Урусатда, Дагъустанда. ГьакӀ хьайила чна и пад, а пад пайзавай туш, чаз сад лезгийрин проблемаяр, вири общий проблемаяр, абур чна вири санал гъиле кьунвайди. Гила гъиле кьунва. Гьялдин рекьер авани? Къенин юкъуз ахьтин гьялдин рекьер заз аквазвач, авай гаф лугьун, икӀ чӀехиз кьурла ман. Чна чаз жезвай мумкинвал кхьида, авай гаф лугьун ман, чавай пара шейэр интернетдиз акъудиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа, заз чиз вири гъавурда акьазва, вучиз ятӀа, чна ийизва кӀвалах. Чаз гьана Министерство иностранных делрихъ галаз чна кӀвалахзава, кхьизва, ахпа абуру чаз эверзава, меслятарзава ихьтинбур. Ахпа чна къанунар кьабулдайла, гьизат и мукьвара хьайиди я, национальная политика, стратегия национальной политики России цӀийи кьилай хъийизва, 2036 лагьай йисалди. Гьана чун алахъзава кутаз чи соотечественникар, гьукуматдилай къачуз, гьабурун арада чи халкьни жезва. Гьабуруз гьихьтин куьмекар гуз жеда, гьихьтин поддержкаяр гуз жеда, гьахьтинбурни. Ахпа чна ийизва кӀвалах президент администрациядихъ галаз, гьабурухъ галаз чун алазва связьдал. Авай гаф лугьун, къе и авай гьалдиз килиг авурла, къе Азербайжанда цӀийиз куьтягь хьана 2020 лагьай йисан дяве. Россияда, Урусатдин зият физва специальная военная операция. ГьакӀ хьайила и чи проблемаяр абуруз са тӀимил кьван ван къвезвач, вучиз лагьайтӀа чпиз гьадалай чӀехи проблемаяр ава. ГьакӀ хьайила гьабур гуьгъуьнавай чи гафарин ван къвезвач. Анжах жезмай кьван алахъ ийизва чун, абурулай алатнавач. Чна са дагъвани, са декьикьани чна рикӀелай алудзавач, чи халкь и патанва, а патанва, вири дуьньядизни чкӀанва, и рекье чна кӀвалах тухузва. За алатай сефер Руслан Къурбановаз ихьтин са суал ганвай, гьамани са чӀавара федерал лезги культура автономиядин вице-президент хьанвай кас я. Адаз за лагьанвай, эгер садлагьана Путина пака къарар гана, Республика Южный Дагестан туькӀуьрна хьуй лезгийриз, вуна гьикӀ тийида лагьана, адан вич акси жеда лагьана. Гила за гьа суал квезни гузва. Куьн акси жедани? Ну, за авай гаф лугьун, ихьтин вахт, за жи халкь, жи культура, жи чӀал хуьн патахъай автономия, республика тахьанмаз пара четин я. Ихьтин ам хьана кӀанзава, гьахьтин политика гьар халкьдин, амма вири чпин халкьди, чпин гъиле гана, чпин халкьдин векилри гъиле гана, гьабуру хуьдайвал. Яни заз чиз гьамани четин кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа гьанани къведайди ихьтин чиновникар, ахьтин чиновникар, чпиз кӀандай кӀвалахар ийидайди я. ИкӀ чна са ам я ман ихьтин. Жи, чаз мукьва халкь я чеченар, туш? Чеченриз отдельно чпин республика ава. Жи республика я Дагъустан. Чун лезгияр Дагъустандин коренной автохтонный халкь гьисабзава. Ма са авай единственный республика я и дуьньяда чун чпин халкь гьисабзава. Гьа гила чна гьанин-гьанин сиясат гекъигин садав. Зун гьина са важный хьанвач, зун гьана авазвай. Ана гила къвезва вини кьиликай, акъудзава цӀийи закон. Яни республикадин вини кьиле авайбурун вири членар я. Ибуру и закондиз килигна чпин халкьдиз, чпин чӀал хуьда, абуруз заз ван тавур зун гила 100% ам туш, уверен туш, анжах заз ван тавур абуруз мектебра даже аман авайди. Чеченская этика, эстетика тарсарни алазва, чеб тухудай форма аялри чариз ихьтинбур, чӀаланбурулай, литература хьайидалай кьулухъ. И вини кьиле авай чиновник маса халкьдин машат тавурла, вичи вини кьиле хьайила, ида и къанундин къене, и закондин къене вичин халкьдиз гьихьтин менфят къачуз килигна, гьам и закон нарушать тавуна ийизва. Дагъустанда ахпа и халкьди вичихъ ялзун, а халкьди вичихъ ялзун, тӀада вичихъ ялзун. Зун къе и лезгийриз гьи жуьре чараз республика гана, автономия гана, я вири лезгийри чилер галкӀун са район авуна са гьукуматдин къене. Зун вири шейэрал рази я, анжах жи халкь санал хьурай. Анжах жи халкьдиз гьахьтин са идара хьурай, чӀал хуьдай, культура хуьдай, куьне лугьудай затӀ фаланкайди, фаланкайдиз ахьтин мумкинвилер авай туш. Фаланкай им общественная организация. А республика хьайила абуруз чпин бюджет, абуруз чпин куьмекар, законар, парламент, министрар, вири. Чна эцигин жув гьа министр культуры чкадал Дагъустандин. Чечнядин министр культуры са чеченар культурадикай фикирзава. Ида 14 титульный халкь ава. А муькуь гъвечӀи халкьар гьисабат народностар лугьузва, абуру гьисабна квай абуру са 40 авана. Ибур вири амагакьайди са министерство. Я и министерство чараз гьукумат хьиз авуна кӀанзава адаз, аварское отделение, лезгинское отделение, даргинское отделение авуна кӀанзава. Яни ам са халкьдин министерство хьана кӀанзава, маса агакьарвач туш. ГьакӀ хьайила ви суалдиз жаваб: зун рази я, заз гьакӀ хьана хьуй хуш жедай. Агьа, вун рази я, зун гъавурда кьуна. Игида ихьтин суал къвезва ина. Къенин юкъуз чаз имкан авани Урус Федерациядин къене, Дагъустан Республикадин къене лезгийриз автономия къачудай? Амма ишти культурный автономия ва территориальный автономия къачудай. Ну, пара четин. Пара четин, амма авай гаф лугьун, вири Урусатдин чӀехибурулай аслу кӀвалах я. Жи гъиле авач а кӀвалах, авай гаф лугьун, чавай а кӀвалах гьял жезвач къе. Амма ихьтин федеральный гъанава, ну, авай гаф лугьун, президент гъиле авай кӀвалах. Чаз сенатор ава, чаз республикадин кьиле къенин юкъуз жи лезги ава, ахпанизда, чаз парламентда депутатар ава, чаз хъсан имканар ава, инсанар ава маса уьлквейра лезгийри пул авунвай, вичин бизнесар авай. Гьабурун чпин бизнес абуруз, урусдал лагьайтӀа, вложить тийиз чка авачиз абуру гьина-гьана маса уьлквейра вложитьзава чпин пулар, ва гьа пуларни виринни пака абурун гъиле акъатун мумкин я. Чаз жуван автономия хьанайтӀа, абуру виридан гъана пул гьаниз вложитьдайди ва гьанани а пул абурун чпин несилриз, чпин халкьдиз жезвайди. Гьам и патахъай гьана лагьай инсанар вири гьа кӀвалахдин гъавурда кьуна кӀанзава. Сад лагьайди къе, гьа, сад зур гьа за виридакай рахазвач, сад зур ава гъавурда кьазвай инсанар. Сад лагьайди къе жи гьа вилик кьиле галай инсанар кӀу, гьабур гъавурда авач. Вилик кьиле галай инсанар лагьайла, гьукуматдин инсанар сад лагьайди. Гьарда фикирзавайди вуч я, за сятдин 9-далай гьа сятдин 5-далди жуван кӀвалах авуна, кӀвализ хъфена, хизандиз хъфин. Им нормальный за сам лугьузвач. Им гила патриот туш, вичи уьмуьр гьалзавай инсан я. Анжах гила чаз кӀанзаватӀа, гьавна лагьайвал, жи отдельный са автономия, я чаз гьада гьа авай Дагъустандин къене жи чка кьаз кӀанзаватӀа, жи гьа вилик кьиле галай инсанар кӀу, гьа гьукуматдин инсанар. Гьабуру, за лугьузва, шей маса халкьариз писвал авуна ва гьабурун жи стха халкьар вири, инал Элекбер муаллимди лагьайвал, 2000 йис инал чун са халкь тир ман. Гьабурун чара халкьар туш, лап гьа чарабур ятӀани, гьардаз вичин чка авайди, гьардаз вичин ам, садазни масадаз писвал тавуна, жуван халкьдиз са жедай куьмек авун ман. Ни гьи затӀ кьаз, авай гаф лугьун, гьи затӀ къе чна и гъиле кьурла, жи культура Дагъустандин къене, жи промыслар, жи музыкаяр вири кьурла, вири кьурла, пара пис гьалда ман, пара пис гьалда. Ни къе чи виридалайни вини къимет ганвай промыслрикай сад им, ам има гамар хран. Точно? Къе са фабрикани авач Дагъустанда, Са фабрикани авач лезгийрин гамар храдай. Исятда хийирда авазва табасаранрин гамар храдай фабрика. А касди авай гаф лагьайтӀа гила лезги нехишар къачуз гьабурукайни ийизва. Анжах ихьтин жи кьилин промысел лагьана. КьепӀирдалла, Миграгъ ава. Валлагь, авай гаф лагьана, сад лагьай йисуз и зун президент хьайи, за специалистарни жагъурна, за ихьтин жи вилик кьилик галай инсанриз лагьана, ахпа авай гаф лагьана, гьабурукай сад гьизат гъиле кьунвай хьтинди я. Вучиз лагьайтӀа чи Шериф Пашаевди гьизат ктаб акъудзава, Лезгинское ковроткачество лугьуз, заз чиз пара ихьтин, за гьеле кӀелнавач, пара ихьтин, Васиф муаллим, гамариз ахпани жеда, къачузва, амма мани, кӀанзамани инсанриз гамар. Стха, за са лезги гьукумат инсандивай хабар кьурла, им за ваз лугьун, чӀехи везифада алай инсан я ман. Гьадан чпи лагьана са патан гьукуматдай са мугьман атайла, Москвадай са чӀехи мугьман атайла лагьана, 1 миллион манат, 1 миллион манат гана кам къачузвайди. Ахпа Москвада авазва интернет ахъайна килигда, за рикӀел аламач, дагестанский ковры я вуч кхьенва гьахьтин сад я. Гьана авай гузвай гамарин 90% лезгийрин гамар я. Абуру вуч ийизва, абуру кӀватӀиз жемятдивай тухуз, урусари къачузва. Жи гамариз тӀвар-ванвал лугьуз, урусари. Квез акунайтӀа, Иван Ургантан передача авайди физ-физвай, за рикӀел аламач. Гьаниз, гьана лезги гам авай гьадан передачада. Жи гамар пара тӀвар-ван авай гамар я, авай гаф лагьана гила маркетинг кӀанзавайди ма, и дуьз эциг авуртӀа, зун са вад йис инал хтайла, Нариман Шамсудинович, ам тир райондин кьил. Гьада зи рушаз гана подарок ихьтин лезги гамарин нехишар алай сумка. Гьам зи рушаз, зи рушани гила кӀелнава, вири къизил медалди, яру дипломрин куьтягьнава, шел кӀанда рушахъ, хуш хьана ма. Ахпа заз Нариман Шамсудинович гафарна хьи, Москвада авай вини кьилик галай жи лезгийрин юлдашар хтайла, садаз гайила, абур зенг хъийиз подругайризни къачузвай лагьана вири ма. Вирида гьа сумкаяр заказ гузвай лагьана. ГьакӀ хьайила дуьз эцигна, маркетинг эцигна, бизнесиз авурла, ам фида. Игьтияж авазва лагьана. Авазва, авазва, ам вилик физвай кӀвалах я иниз. Са шакни авач. Къе и чун ацукьнавай и кабинетдани чила ваз жуваз аквазвайвал жи гамар авазва. Авазва, адаз, хъсан и чимивал гузва. Им за гъавурда тӀурвал, чӀехида вичин кабинет я ма. Гьада вичин кабинет. Патриотдин чӀал чирзава, вичин кабинетдиз лезги гамар вегьена, лезги абур эциг авурла. Патриотдин чирзава. Васиф муаллим, гила чун Урусатдилай къвен Азербайжандал. Алатай сефер чна ихтилат авур береда, вуна лагьанай хьи, ФЛНК-дин президент Ариф Пашаевич фадлай Азербайжанда хьанвач, акӀ хьайила гьадавай офсетар тухуз адаз четин я, адавай хквез жезвач. Гила куьн Азербайжандиз фад-фадни къвез хъфизва, гила куьн президентни хьанва, квез инавай гьаларикайни хъсан хабар ава, офсетар туькӀуьр жезвани? Азербайжандин кьилевайбур галаз и жи месэлайрин паталай, гьялин патакай, къуьн-кутан патакай, чаз куьмекин патакай. Ва жезвач, сифте за са кьве ам авуна, ихьтин кьве кам вегьена, ахпа акуртӀа жаваб гузвач, мад ахпа чун меслятарна акъваз хьана гьелелиг. Гила авай гаф лагьана, гила вири посолни дегиш хьанва. Гила цӀийи посолдихъ галаз сефер са ам хъувуна кӀанда. Гила ина фена зун, са рахазни алахъ авурди я чӀехибурухъ галаз, садахъ галаз рахун авурди я, авай гаф лугьун. Ахпа, ну, гила авай гаф лугьун, са кӀвалахни вилик фенач, са шейни ийиз хьанач, гьакӀ хьайила акъвазарнава гьелелиг чна. Так, алатай сефер за ваз суал гайи береда, за ваз лагьанай хьи, бес куьне лагьана Дагъустанда чӀехидаз чар гьазурна кӀанзава лагьай береда, куьне лагьана хьи, кудай чӀавуз пожарный машинди хьиз кӀвалахна кӀанзава лагьана чна. Жезвани? Ва. Жезвач, авай гаф лугьун. Гьа, исятда авай гаф лугьун, анжах зун къеневай цӀайни са тӀимил туькӀуьрнава. Авай гаф лугьун абури. Гила туькӀуьрна чун, зун ам жезвач, акъваззавач, авай гаф лугьун. Гила икӀ я ма, зун сифте тӀал са тӀимил кьван икӀ, гиргар яз икӀ, кӀвалахрик катна, ахпа фена, инал сада подножка гана, анал сада подножка, садра чина кьуна, тӀиш чилай, кьведа тӀиш кьуна, гила я са тӀимил кьван ам хьана. Гила чир хьанва са тӀимил кьван амалдин кӀвалахиз, са тӀимил кьван КӀвалах вилик физватӀа, ахпа кхьизма, гьахьтин, амма. Анжах авай гаф ма кхьинарни чна акъвазарнавач, вучиз лагьайтӀа икӀ, амма, ада лагьайвал, урусриз мисал авайди, вода камень точит лагьана. Физва, физва, садра, кьведра садни, амма ваде дятелдик атана, атана, ахпа тӀвек акъудзавайди ма. Гила чна гьа фикирдални кӀвалах ийизва, анжах авай гаф лугьун, а чӀавуз за фикирзавай хьиз кӀвалах вилик физвач исятда. Адаз, мумкин ам гьа и къе дуьньяда авай кӀвалахриз килигна, вучиз лагьайтӀа исятда икӀ ама исятда гьукумат авай халкьар авай чпин гьукумат хуьз жезвач. Исятдани а гъвечӀи гьукуматар, ватӀа бес кӀан хьайила индихъ тухузва, иниз кӀан хьайила индихъ, чпин гъиле авач а гьукумат. ГьакӀ хьайила чун хьтин халкь авачир, гьукумат авачир халкьар чаз четин, гьадан пара четин я. Вот. ГьакӀ хьайила, гьа чӀехи халкьари, гьукумат гъиле авай халкьари чаз яб гузвач, вучиз лагьайтӀа чпин проблемаяр ава чӀехи. Вот. Гьа жи халкьдин векилар аку, на лугьузвай, девлет вини кьилик лагьай, Дагъустандин, кьилни хьуй, ам муькуь вини кьилик галайбур, гьабурузни вини кьиликай гьукуматди эцигзава и рехъди. Авач лагьана. Гьам гила гьар инсан вичелай аслу я, садбуру мумкин я рази тахьана акъатин, и прямой дуьзвал рикӀе, за и кӀвалахда, а кӀвалах ташна. Садбуру ава, кӀвалахал амукьна, мумкин вичи важедайвал вичин халкьдиз куьмекзава. Садбуру ава, лугьузва, атайла я стха, да, гьа лезги чиновникрин лугьузва, лезги суал гваз зи патав къвемир. Гьахьтинбурни ава ахпа. Вот. ГьакӀ хьайила ибурухъ галаз, виридахъ галаз, и пуд лагьай категориядихъ галаз за кӀвалахзавач. Вучиз лагьайтӀа абуруз кхьиз са манани авач. Абур фена масана гун мумкин я, абуруз кхьиз са манани авач. Ахпа и сад лагьай, кьвед лагьай категориядиз чна кхьизва. А сад лагьай категориядини гила за лагьайвал фена гьа вич хура хъсан зун лезги лагьана акъудун мумкин пака кӀвалахлай. ГьакӀ хьайила гьабуруз чна кхьизва сад лагьай, кьвед лагьай категориядиз, а пуд лагьай категориядихъ галаз чна кӀвалахни ийизвач. Авай гаф лугьун, сад лагьай, кьвед лагьай, сад лагьай категория авач лагьайтӀани жеда ахьтинбур. Кьвед лагьай категория авазва са 2-3%. Уже мумкин я. А мицибур вири пуд лагьай категория. Васиф муаллим, са суални хгун хьи, алатай сефер чна Шарвилидин суварикай ихтилатарнай. Шарвилидин сувар, къени акъвазарна аваз амазма, гьам туькӀуьр хъийидай планар авани, кван ахьтин планрик? Планар ава лагьайла, амма Имам Музамудиновича вичи харжар авуна, вичи фикирнава, вичи кьилиз акъуднава фестиваль тир, ам пара хъсан мярекат тир, за авай гаф лугьун, амма, Абдулатипован девирда Дагъустандин общий фестиваль хьизни ийиз кӀанзавай тир. Ахпа гьам гьабурун гъиле авай кӀвалах я ман, мизат зун агъуд кьурвал гьабурун арада Смикьван разивал авач, гьакӀ хьайила Имам Музамудинович хкана Кьасумхуьрел ийизвай фестиваль районного уровеньда, ма Смикьван гъвечӀи хьанва. Гила гьам икӀ, са лезгияр галкӀурзава, лезгияр кӀватӀзава, чӀехи мярекат хьиз арадал хканайтӀа пара хъсанди. За са гафни авач, са шакни авач. Авай гаф лугьун зун, я Имам Музамудиновича галаз хьанвач и проблемадикай. Я за Кьасумхуьруьн Сулейман Стальский чӀехидахъ галаз сефер ихтилат авур хьтин тир, ам гила вичин район я, вич адаз адалай къачузвач ман. Гила гьакӀ хьайила республикадин уровеньда инсанрихъ галаз хьана кӀанзава, сад лагьайди Имам Музамудиновича галаз. Вот, гьакӀ хьайила ихтилатар ийиз адахъ галаз, гьелелиг авунвач за ихтилатар, авай гаф лугьун. Ахпа садни, суал чна атӀа чӀавуз, советдал акъудайла, гьанал ихьтин са ихтилат хьанай, Шарвилидин вичин, амма, вич Шарвили ам хьиз, диндавай, жи лезгияр акси акъатзава. Чун икӀ ман чун, эпосдиз? Эпосдиз акси акъатзава, ам динда авай туш, ам фикирнавай шей я, лугьуз, ихьтин, ширк я лугьуз, абур амзава ман, акси акъатзава. ГьакӀ хьайила чна ихьтин фикирна ам гъиле кьуртӀа чир вучиз лагьайтӀа, гьизат динда авай лезгиярни пара ава, авачирбурни ава, кьве чкадал пайин жезва ман гьа проблемадин къене, гьа Шарвилидин персонаждин, гьадаз килигна. ГьакӀ хьайила чна ам гьелелиг акъвазар авур тир. Васиф муаллим, и динда авай инсанрихъ галаз белки ацукьна са элкъвей стол авуна ихтилатрин и Шарвилидин темада, гъавурда кутан хьи, Шарвили вуч я, эпос вуч я, дин вуч я. Ну, хъсан фикир я, авуртӀа жеда. АвуртӀа жеда, ам динда авай инсанар ала, динда авай инсанар вилик кьиле галайбур, чирвилер вилик кьиле галайбур, ма, виридаз ва, вилик кьиле галай 30 касдиз эверна, ана Ямин муаллимдиз, мици, Сулейман муаллимдиз, мицибуруз эверна са 30 касдиз, авторитет авай инсанриз, ва гьабурухъ галаз дискуссия тухун хьи, и Шарвили вуч я, эпос вуч я, халкь вуч я, халкьдин туькӀуьрунар вуч я, ва гьабур и диндиз аксивал вуч я, диндихъ галаз кьазвай шейэр вуч я, са рекьиз атана кӀанзава ман. ТахьайтӀа, икӀ хьана хьуй, жи культурани квахьзава эхир. Ну, я, зун квез рази я, гьам авуртӀа жеда. Гьам авай гаф ина кьве пад ава, сад ава Шарвили эпос, им Имам Музамудиновичан проект я, гьада тухузва. Гьадахъ галаз ацукьна ихтилатна кӀанзава, ахпа гьи диндавай стхайрихъ галаз ацукьна ихтилатна, са ихьтин къарар акъудна кӀанзава. Аллагьди куьмекдалди. Шарвили эпос жи халкьдинди я. Им кӀватӀнавайди я, Забит Ризвановани Байрам Селимова кӀватӀ хъувунвайди я. Гьабур кӀватӀайдалай кьулухъ Ризван Ризванов урус чӀалаз элкъуьрнавайди я, ахпа Низам Музамудинович, Аллагьди чан сагъвал гурай, гьабур чапнавайди я ва вичин Имам Музамудинович. Имам Музамудинович. Чапнавайди я, ктаб хьиз акъуднавайди я ва гьакӀни гьи эпосдин сувар туькӀуьрнавайди касди. Авунвайди. Ну, эпос халкьдиди я ман, къе Имам Музамудинович я, пака, месела, чун са маса кас я, маса юкъуз са маса кас я. Имам Музамудинович гьамиша амукьайвал туш кьван, килиг, эпос гьамиша амукьайвал. Эпос 2000 йис я чаз аваз. Ва гила ада ам заз чиз акси жедач, Имам Музамудиновичаз хъсан чизва жи халкьдин чӀехи патриот, ам патриот чирда, гьа Шарвилидин кьилел кьван вичин кепекарни сходна, вичин гьахьтин фестивалар ийидачир. Ахпа гьакӀ хьайила, гьакӀ меслягьатна кӀанзава ман гьадал. Меслягьатна кӀанзава, ам вуж хьайитӀани, гьадан проект я, гила гьадахъ галаз Дагъустанда гьада тухузвай фестиваль тир. Гьадавай хабар кьуна кӀанда, вучиз акъвазарна ана фестиваль. Ахпа гьадалай кьулухъ гъиле кьун хъувуна кӀанда. Васиф муаллим, общественный кӀвалахрикай чун са хейлин рахана. Гилан заз къвез кӀанзава са тӀимил кьван жи ацукьуникай, къарагъуникай, са тӀимил кьван философиядикай ихтилатиз кӀанзава чахъ галаз, жуван къачунара. Куьне гьикӀ фикирзава, квез аквазвайвал, лезгивал вуч я? Лезгивал им лезги чӀал чир жен, лезги культурадикай хабар жен, лезги ацукьун-къарагъун чир жен, им жуван халкьдин къене гьисаб авуртӀа ман. Къачукай килиг авуртӀа, жуван культурадин аярвал къалурун, жуван халкьдиз авай ихьтин хъсан чӀехи кӀвалахарив маса халкьариз къалуриз гьадав фехр ийин. Ахпа лезгивал са гафуни ма жуван диде-бубадин, жуван инанмиш ганвай абур хвена къведай несилрив гун. Жи культура, жи ацукьун-къарагъун, жи чӀал. Заз чиз лезгивал гьим я. А лезгивални аярвал мици халкьариз къалурун. Хуьз жезвани къе чавай лезгивал ва чна гьикӀ хвена кӀанзава гьам? Ну, за авай гаф лугьун ман, къе хуьз пара четин хьанва, авай гаф лугьун, за хънеринал лагьана, республика авачиз, автономия авачиз, жуван ихьтин са, амма территориальный чӀехи хьана, гъвечӀи хьана, ина хьана, ана хьана разница авач, са маса гьукумат къене хьана, республикадин къене хьана, адан чӀехи тафават авач. Анжах инаг жи чил я, ина жи халкьдин культура, жи халкьдин чӀал, жи халкьдин вири абур, культурадин абур, нишанар вири чи гъиле хьайила абур хуьн, чи гъиле хьайила, гьам чавай хуьз жеда. Адалай къейрини къе авай гьалдиз килиг авуртӀа, икӀ ма чи лезгийри интернетдиз килиг авуртӀани, мици чкайриз килиг авуртӀани, вирида са нив ятӀа кӀанзава. Вирида са нив ятӀа кӀанзава. Сад лагьайди жувалай башламишна кӀанзава, жувалай кьил кутуна кӀанзава, жувалай эгечӀна кӀанзава, жувалай кӀве кутуна кӀанзава, гатӀумна кӀанзава. Жуван хизандиз алатай сеферда за жи Наира вахаз интервью гудайла, за адаз суал гана ман, ви аялриз лезги чӀал чизвани лагьана. Санал хьиз чӀехи аялриз чизва, гъвечӀи кьведаз хъсан чизвач. Гьа суалдиз жаваб гуз заз уже регъуь хьана жуваз. ГьакӀ хьайила, гьадалай кьулухъ гъиле кьуна за аялар гьисятда, зи гъвечӀи аялар вири гьисятда авунвай чи лезги гьи ам аватӀа проект. Гьана зи гъвечӀи аялар авазва. Гьисятда Аллагьдиз шукур, рахана зи лезги чӀал гъавурда акьазва, са зур урус гаф кутаз рахазватӀани рахазва. Ам идалай кьулухъни чна вилик тухурвал. ГьакӀ хьайила, гьар инсанди вичелай гатӀумна кӀанзава, вичин аялрилай, вичин аялриз гана кӀанзава ви дидеди, ви бубади, вичин дидеди, вичин бубади вуч ганватӀа, гьабур вичин аялрив гана кӀанзава. Ахпа масадакай гаф лагьана кӀанзава. Лезгийриз са мисал авайди, вичин ам такуна масадан виле авай кьакь аквазва лагьана ман. Гила гьакӀ хьайила, жувалай башламишна кӀанзава, жувалай башламишна жуван аялриз. Аялриз тербия гана кӀанзава, лезгивал къалурна кӀанзава, чӀал хуьх, лезгийриз ихьтин хъсан шейэр авайди я, ихьтин кӀвалахар авайди я лагьана вири гана аялрив. Ахпа уже масабуруз лагьана кӀанзава, я стха, я вах, аялдиз лезги чӀал чира. Чун ина жи чил я, чун жи чилел жи чӀалал рахана кӀанзава, ина авайбур вири лезгияр я, лезги чӀалал рахана кӀанзава. Гьисятда жегьилрихъ галаз рахадайла, гьа Москвада. ИкӀ ацукьна фикир галаз са 5 минут рахайла кьулухъ жува килигзава, вири лезгияр урусдал рахазва. Бакудиз атайла килигзава, вири лезгияр азербайжан чӀалал рахазва. ГьакӀ хьайила чаз чир хьана кӀанзава, лезгияр яни лезгидал рахана кӀанзава. Гьа зи аялар кьуртӀани, захъ галаз лезгидал рахазватӀани, чпин арада урусдал рахазва. ГьикӀ за лагьанвайди, и кӀвалин порогдилай къенезмай хтанани, ина лезги чӀалал рахазва. Къачу къатурла школада, мектебра, атӀанра вун вач рахух, ви урусрихъ галаз кӀелзава, маса халкьдин векилрихъ галаз кӀелзава, рахух урус чӀалал. Анжах кӀвалин къене стал лезгидал. А КцӀара, Кьасумхуьрел, Мегьарамдхуьре, ина къачу къатайлани, райондани, вири чкайра лезги чӀалал рахана кӀанзава. Ихьтин языковая среда чна хвена кӀанзава. Ина вилик чна ам ийидайла, тӀвар вуч тир, аялриз лезги чӀал чириз кӀан хьайила, вирида рахкурзавайди хуьрериз. Гьа гила хуьрера авайбуруз урус чӀал чир хьанва. Хуьрера авайбуруз азербайжан чӀал чир хьанва. Гьам хуьн патахъай чна ийизва, чна общественная организация ийизва чна. Исятда чна 30 лагьай кьилел хуьрера ахъайнава гатун лагерар лезги чӀалан. Мектебра ахъайзавай лагерар я, чна гьана гьар хуьряй са спонсорни са муаллим жагъурна лезги чӀалан, хквезни гьазур аялар хтана хуьруьз. Чун жи кӀвалахар жагъанвайди аялар гьаятар калтуг гьатиз. Вучда чин, чими яз къачу къат тежез. Абур фена, мектебдиз фена, лезги чӀалан тарсарни гузва, са кьве культурадикай ихтилат авурла тӀамур, ибур кьиле амукьзава. Анжах чна гьикьван авуртӀани, общественникари, политикари, бизнесменари гьикьван кӀвалах авуртӀани, хизанда хьанач хьи, ам вилик фидач. Хизанда аял вахтунда хьайи кӀвалах, аял кьепӀинамаз дана, епинамаз дана лезгийри, лезги чӀалал рахаз вердишарна кӀанзава, лезги культурадикай хабар авуна кӀанзава аялриз. ТахьайтӀа гьукумат хьайитӀани хуьждай туш. Васиф муаллим, лезгивилин къене диндин чка авани, авачни? Лезгивилин къене авазва. Авазва, вучиз лагьайтӀа, завай хьи, дин галачиз са халкьни, са гьукуматни хуьн, инлай вилик чаз тарихдани чида, гьа урусрин тарих, гьа Русская православная церковь квачиз гьукумат хуьн пара четин жеда. И гила за и ам патахъай килигзава ман, са тӀимил кьван циничный патахъай, и халкь хуьн патахъай, и дин ам кардик кутун патахъай килигайтӀа. ГьакӀ хьайила диндиз чка авазва лезгивилин къене, дин уже лезгийрин къене ава. Вучиз лагьайтӀа муьжуьд лагьай виш йисалай кьулухъ чна ислам дин кьабулнава ман. Гьа чӀавалай чи бубайрини виридани кпӀарни ийизвай тир, амма лезгивални кьуд лагьай виш йисалай христианвал кьабулнава. Ирид лагьай, муьжуьд лагьай виш йисалай мусурманвал кьабулнава. Гила гьакӀ ятӀани, гьи дин хьайитӀани, лезгивал хвена чал агакьарна. Гьадалай вилик галай дин. Гьадалай вилик чаз зороастризм хьанва, язычество хьанва. Гьадалай вилик маса динар авай чидач. Гъуцарин дин ава, гъуцарин диндал зун чӀалахъ туш, авай гаф лагьана. Зун са Аллагь авай диндал чӀалахъ я. ГьакӀ хьайила за Аллагь сад я, цавава. ГьакӀ хьайила и зи фикир ваз чириз кӀанзаватӀа, зи фикир гьам я, Аллагь сад я, цавава. Ахпа дин галачиз четин жеда. Дин галачиз пара четин жеда, дин тахьайла инсанри нагьакьан кӀвалахарни пара ийизвай, и вичиз вири, вичиз рехъ ганвай хьиз жеда, килиг вичиз, вичин вилик фад кьадай са касни авачиз. Ахпа и дин хьайила кьилел Аллагь лагьай фикир ала, на гьар са кӀвалах ийидал патав са касни тахьайтӀани, на фикирзава хьи, и кӀвалах авурла, кьилел Аллагьдиз кӀвалах, ну, жув къенегъ, гила инсанар михьи инсан авач ма, михьилал вири полностью михьи инсан ма. Гьардахъ вичин са гъалатӀ квайди, гьардахъ вичин са рехне квайди. ГьакӀ хьайила гьабур вири и, ам тӀимил патахъай, и гьаятда кьилиз акъуд тавун паталди заз чиз Аллагьдикай кичӀевал хьана кӀанзава гьар са инсандиз. Аллагьдикай кичӀевал хьана кӀанзавани, тахьайтӀа Аллагь кӀан хьана кӀанзавани? Аллагь кӀанни хьана кӀанзава, кичӀевални хьана кӀанзава. ЭкӀ, ма Аллагь кӀан хьана я, амма гьанал за вахъ галаз рази я, вири ихьтин пара кӀанвилерни ийиз жеда ман кӀвалахар. Анжах инсан, за лагьайвал, мад инсандихъ гьикьван хъсан инсан хьайитӀани, адахъ гъалатӀар квайди, ма рехнеяр квайди адахъ. ГьакӀ хьайила гьабур и вичел кӀвалахна гуьжуьналди, ам и патахъай са Садакай кичӀе хьана кӀанзава са шейикай кьилелай. КичӀевилел туькӀуьрнавай диндин рехъ хъсан яни, тахьайтӀа кӀанивилел туькӀуьрнавай диндин рехъ? Гьелбетда, кӀанивилел туькӀуьрнавай диндин рехъ хъсан я, инсанди гьа динда къалурнавай вири шейэриз амал ийизватӀа. За лугьун хьи, инсанди а вири шейэриз амал ийирвал туш, кичӀевал тахьайтӀа. За лугьузвач, вири шейэр инсанди, адан къирмаждин вегьез ийиз гун лагьана ва. Ахьтин шейэр хьи, инсан икӀ ма са вахтара ихьтин куьнивал жезва, са вахтара ихьтин амукьрай ахпа лугьузва. Гьахьтинбур тийидакай инсандиз и къенегъ са гуьж кӀанзава, гьам амда, гьада кӀвалахиз тадай вичел. Анжах са кӀанивилелди ам ийидач ада, за ваз лугьун. Са кӀанивилел ийидач лугьузва. Ваз акӀ жезвачни хьи, кичӀевили инсан чӀуру рекьиз тухун мумкин я, кӀанивал тахьайтӀа? Ва кичӀевал вучикай, ина къалурнава хьи, инсан рекьин пис я. Яни эрекь хъван пис я, папӀрус жугъун пис я. Ихьтин шейэр ийиз, гила ма инсанди гила ацукь авурла са стулдал, хъвазвай инсан тир са гила, диндал атана хъвазмач. Гьанал ярарил, дустарил лагьайла хъван жезва, хъвал папӀрус жугъун жезва, пиян хьайила фена са чӀуру кӀвалах ийин жезва. И инсанди, диндал алай инсандиз хъункай кичӀе хьана кӀанзава, кьилел алаз аквада, за хъвал ихьтин кӀвалахар ийин мумкин я лагьана. Месела, и адал чкадал атана за ваз са ихьтин са шахси суал гузва. Вуна интервью авунва жи Тарик Дандасдихъ галаз. Гьанал ада суал гузва, и хъуникай суал гузва. Ада, зун исятда кьуна гузвай тир, чна хъванвайди я, чна хъвазвайди я, вун гвай гьа межлисда, ада Вакъиф муаллимдин юбилейдал хьанай ихтилат я. Ада икӀ лагьана, жи са бязибуру икӀ лугьузва лагьана. За авай гаф вун, зун гъавурда кьур туш ада гьим лугьузвай. Яни, за гъавурда кьур туш, гила мумкин я ада вун лугьузвай, за чидач. Вучиз лагьайтӀа, заз акур тарихда чаз датӀана жи чилерал ципицӀар хьанва. ЦипицӀар хуьз жезва кьван хуьзва, ахпа шире цугзава, шире цугвал цуру жезва. Цуру хьайила гьам гадарзавач кьван, хъван хъийизва гьам. Адакай шербетни жезва, гьадакай ахпа низда бузарни жезва. Ну, чаз жуван хъунин культура хьанди ма гьамиша. Та урусар къведалди. Урусар атайдалай кьулухъ ахпа низда жи хъунин культура чӀур хьана, маса патахъай къвена. АкӀ хьайила им за жува-жувалай лугьузвай шей туш, им тарихда къалурзавай шей я, тарихда лугьузвай шей я. Жи эгъуьнар авурла, чаз гьана 1000 йис, 2000 йисдилай вилик куьшуьяр акъатзава, чехирар хвенва, бузаяр хвенва. Ибур залай асул туш кьван, хьанвай шей я ма. Къен гьакӀ я ма. Гьихьтин са кӀвалах. Адалай хири жи халкьдай пис кӀвалахар пара акъатнава хьи. Са любой халкьдай хьиз жи халкьдай акъатнава. Туш, чна гьа пис кӀвалахар хвена кӀанзавани къе? Хвена кӀанзавач. Ма инал и гуьржуьйрин мярекатдиз фейила, гуьржуьйри чӀехида за икӀ зарафат хьиз лагьайла, зун лекьар кайилан, за ихьтин абур гила. Адан рикӀик хкӀуна. Абур я, амма чпи трагедия хьиз гьисабзава. Маса халкьдин векилри чпин дишегьлияр чуьнуьхиз, масадиз маса гузвай. Гила гьамани чна хвена кӀанзавач ку, гьамани гила жезмаз кьван рикӀелай алана кӀвалах хъувуна кӀанзавач. Гьа, инал гьа куьшуьяр вуч, гьам хъвалайни гьахьтин чӀуру кӀвалахар акъатзава. И хъвал чӀуру кӀвалахар акъатзавайдакай хъвана вучда? Ва хъвал вирида чӀуру кӀвалахар акъатзавач хьи. ЧӀуру инсанра хъун тавурла чӀуру кӀвалахар акъатзава. Хъвал гьадлан чӀуру инсанра. Хъсан инсанра авайди я. Анжах къени инсанра, ам хъвал лап къени кӀвалахар акъатзавай чкаярни ава хьи бес. Гьадаз вучда чна? Ва икӀ, ва икӀ, инал фена инсан кьена, анал фена са хъсан кӀвалахзава чна, ам эхна кӀанзавач хьи. Им ида вичин ада авурвай ма, вичин фикирди, вичин мифтери, вичин кьилин фикирни авурвай ма и кӀвалах. Хъвал им вичин фикирдай акъатзава хьи. За ихьтин са шей лугьун ма, яни и хъунин культура хуьз хьана хьуй чавай, тӀимил кьван, жуван ихтилатар ийиз-ийиз, гьада чаз хийир пара гуда, неинки гьам къадагъа авуна, ихтияр тагана къадагъа авурла. Вучиз лагьайтӀа урусриз гаф авайди, запретный плод лугьузва слаще бывает. Яни гьадан культура хвена кӀанда чна. Гьа вутӀа девирдилай чна хвенайвал, яни ки, заз чидач, чна кӀелнатӀа, Шагь Аббасакай са хейлин риваятар ава жи Расим Гьажидиз. Яни ки гьана лугьузва хьи, хъвана, тӀветӀал тугна хьана кӀанзавач лугьузва, ракӀа-ракӀана. Хъвана лугьузва, къефесдай акъатнавай ширдин сив падна кӀанзава. Гьахьтин кӀвалахнава. Яни ки, гьар са шейиниз вичин культура ава, гьар са шейиниз вичин къайда ава, гьар са шейиниз вичин... Адахъ галаз зун рази я, гьар са шейиниз вичин къайда ава. Игил мад са ихьтин суал къвезва, Васиф муаллим. Диндин къене лезгивал авани? Диндин къене лезгивал. Диндин къене лезгивал лагьайтӀа, са лезгивиликай рахана жезвач, и меци вири халкьари, гьар са халкьдиз гуз жедай суал я, гьар са халкьдин векилдиз тушни. Лезгивал лагьайтӀа, диндин къене авай, абуруз килигна, законариз килигна, чавай чӀал хуьз жезва. Динда лагьанва хьи, Аллагьди ман, за чун гьар са халкь арадал гъанвайди я, чуьне са чирай, чвез, ам хьурай мас, маракь хьурай са чириз лагьана. Ахпа адалай гъейри диндин къене ам алач, запрет алач, гам хурунал, муькуь кӀвалах хурунал, ихьтинбур вири чаз чи жуьре гам хурун авачни, чи нехишар авач, им лезгивал тушни, им динди, и кӀвалахиниз ам гузва ман, кӀвалахна кӀанзава инсанди, кӀелна кӀанзава. Чи дин исятда 73 чкадал пай хьанва, гьабурукай са парабуру, пара хилери лугьузва хьи, кьуьл ийин гьарам я лугьузва, манияр лугьун гьарам я лугьузва. Бес ибуруз вучда? Абуруз вучда, авай гаф лугьун, завай хьайитӀа абурал, гила зун, за жувал кьазвач, за зи фикир лугьузвайди я ман. За им дуьз я, гьахъ я, гьахъ туш лугьузвач, за зи фикир лугьузва. За гьа мани лугьун кьуьлуьн вучиз ихтияр гузвач ийиз. Вучиз лагьайтӀа, мани лугьузвайбуру гьизат чизва, чуьз гьихьтинбур акъатзаватӀа, пекерлачирбур акъатзава, ахпа лугьузвай гафар инсанриз, чӀуру кӀвалахриз рехъ гузвай гафар я. Ахпа кьуьлерзавайбур лагьайтӀа, багъишламиша, гъил къачу, пекерлачиз кьуьлерзава, гьатарлачиз кьуьлерзава, гьатта чӀурукӀа кьуьлерзава, тербия чӀурзавай кӀвалахар ийизва ман, авай гаф лугьун, дуьз рекьяй акъудзава инсанар. Гьахьтин кӀвалахар ийизвачтӀа, заз чиз, я мани лугьунин, я кьуьлерин ахьтин пис кӀвалах авач. Вучиз лагьайтӀа акъатна ни чун лезги гъеддал хьана, акъатна Рашад Ибрагимова Гьажи Давуд мани лугьудайла, вири халкьара вири капар яна, им ихьтин Гьажи Давуд вич динда авай инсан хьанва, гьадан личность кьилел кӀватӀ хьана, инсанри ихьтин чӀехи кӀвалахар авунва, гьам къени гьада чун садахъ галкӀур хъийизва. Чи халкь садахъ ман, чна масаз писвал ийизвач, масаз чна чи халкь галкӀур хъийизва. Вот, гьакӀ хьайила гьахьтин манияр заз чиз тарихдикай, чи къагьриманрикай, чи халкьдикай, чи халкьдихъ квай ихьтин хъсанвилерикай манияр лагьайла заз ватандикай, дидедикай заз чиз ихьтин пис кӀвалахни авач. Лагьайла ахпа багъишламиша, урусрин манияр ма, 18 мне уже лагьайла, ахьтин манияр гила адалай кьулазва лугьун хъийизвач, ана вач пис гафар ава ман. А гафар лугьуз хьайила зунни акси я манийриз. Ну, ахьтин гафар галай маниярдиз динди са дахлни авач ман, ана а культура вине авай инсанди гьахьтин гафар чпи кьабулзавач, гьич дин авачтӀани. ГьакӀ хьайила адан диндиз вуч Ахьтин кьабулзавайбур ава эхир. За ихьтин мад са шей лугьун, месела, гьа диндин къене са хел ава суфияр лагьана. Абуру чпи маниярзава, элкъвез, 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 элкъвез кьуьлерни ийизва, гьа, гьу, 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 чинар пара вахтунда ава чкӀа, чкӀа квазва. Гьадаз бес икӀ ийизва куьне? Гьабуруз заз авай гаф лугьун, зун динда акьван чӀехи чирвилер авай кас туш. Гила динда авай стхайривай хабар кьурла, гьабур лугьуниз килигайла, ам хъсан кӀвалах туш. Вучиз лагьайтӀа абур и сад лагьайди, абур и, заз рехне жез кичӀезва, зун гъалатӀ жез кичӀезва, гила за а гаф лугьудач. Заз зун гъавурда кьурвал, абур и эмоцияр гъизва, гьиссер юзурзава. Гьиссер юзурзава, гьакӀ хьайила абур и маса инсан акурла, и чпи ам хуьн мумкин. Ам заз чиз, ам диндай атанвай кӀвалах туш, ам инлай вилик, и женгинин сидадилай вилик инсанар и хкажун патахъай, эмоционально гьиссер хкажун патахъай авунвай кӀвалах. Насир муаллим, за ихьтин са суални хъувун це. Къенин юкъуз чи лезгийрин арада, мусурман лезгийрин арада, за христианрикай рахазвач. Мусурман лезгийрин арада шиаярни ава, суннийрин арада суфиярни ава, салафиярни ава, и авай чӀал чида ман тушни? Гьадалай гъейри мад са шумуд ихьтин шаирар арада Исмаил Тарнавай, Мирзи Абут, абур. Ибур жи лезгийрин арада авайбур гаф ийизва, ихтилатар за, жи лезгийрин арада авазвайбур. Бес ибур гьи хилел кӀвалкӀурай, гьи диндал кӀвалкӀурай? Завай хьайитӀа, ихьтин Къуръан чна вирида амзама, вирида чизва, ам шии хьана, сунни хьана, мицид хьана, виридаз хьи Къуръан авайди. Мугьаммад пайгъамбарни вирида ксеба кьазва, кьабулзавай вирида ма. За чиз гьи кьве сад лагьайди, абур, Къуръандин аятар, кьвед лагьайдини, Мугьаммад пайгъамбардин сунна я. А Мугьаммад пайгъамбардин суннадал атайла уже чарафал физва хьи. Чарафал физвайла икӀ я, ма чна икъазва, акӀ дуьньяда килиг. Аку тек Къуръан хьайитӀа, ибур жезва каранитар. Ахьтин са хелни авазва уже, аваз. А суннадал тукӀумазни уже 73 чкадиз чара жезва. Чизва, гъавурда кьуна. Бес гьама икӀ я, гьама къан чна зун мусурманвиликай рахазвач, зун лезгивиликай рахазва, заз лезгияр чара хьана чизва са вад-ругуд чкадал. Гъавурда кьуна, чна мас, вуна икӀ я ма, гьикьван патав гвайди лагьайтӀани, инсан и вич гъавурда кьазвай жуьре диндин. Гьа жуьре гъавурда кьазва ма. Чна ам шии лагьана, чна ам пис я, хъсан я лагьана кӀанзавач. Я гьабуруз чун суннияр лагьана, пис я, хъсан я лагьана кӀанзавач. Инсан вич кӀелна, вич атана кӀанзава диндал, вич гъавурда кьуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила Аллагьдин вилик гьар инсанди вичи жаваб гузва ма. Вичи. Белки чна и кӀелна, чирна, лезгивилел кьуна чун. Гьа лезгивал гьамна гьи манада лугьузва лезгивал? За вири манада, лезгидин ацукьун гьи диндиз акси я кьван, лезгидин къарагъун гьи диндиз акси я кьван, лезгиди вичи вич тухун гьи диндиз акси я кьван, лезгидин чӀал гьи диндиз акси я кьван, лезгидин культура гьи диндиз акси я кьван. Вуна, вуна, гьам акси туштӀа, чавай гьа динни хвена лезгивал хуьн чаз вуч, а диндин къене хилер чара жезва хьи. Динди катин кумазни чун 73 патаз чара хьана. Къе чун аку, къе чун авай гаф. 73 патаз. Гъавурда кьунзава, гъавурда кьуна. Къе чун аку, къе чун, гила чун ина яшамиш жезвайбур, чун за муквазвач ма. Зун гила ина уьмуьр гьалзавайбур я чун. Ина уьмуьр гьалзавайбур я, ина уьмуьр гьалзавайбур я чун, чаз аквазвач, патакай хтайла аквазва ма. Заз аквазва, са вунни Эйваз муаллим хкатайтӀа, амма абур вирида рахадай чӀалар уже азербайжан гафар пара жезва ма. И фикирнани гьа патахъ физва. Урусатда абур хьайитӀа, гьабур гафар чӀаларихъ урусат гафар пара жезва, фикирар, и къеневай фикирарни гьабур хьиз фикириз гатӀунзава гьабур ма. ГьакӀ хьайила чун и пайда абур вуч я, нишанар ма, пайни, абур акьван жагъур жеда хьи, ибур вири чна акъвазарна хьуй, а кьинин ална лагьайвал, вири шейэрал къадагъа, запрет эцигна кӀанзава. Гьам зан гьам лугьузвайди, къадагъа эциг тавуна. Инсандиз вавай гьи зят кьуна, къан чна гьа суннада авай жи, инал жи диде-бубайри авунвай жуьре капӀ ийизвай инсанар. Вавай гьадаз къе капӀ ийимир, икӀ ая лугьуз жедач хьи? Ваъ, лугьуз жедач. Заз кӀанзавач, заз кӀанзава зи халкь, лезгияр, лезгивилел атана чун санал жен. Зазни гьам кӀанзава, я стха. Анжах динди адаз мешатзава са гуман заз аквазвач кӀвалах. Са гьинал лагьайвал гьи физвай течениеяр аку, гьабуру садбуру, амма кьуьлерни манияр лугьумир лугьузва ма, ийимир лугьузва, яни, гьабуруз лугьуз лагьана кӀанзава хьи, стха, чуьне ийимир. Ийизвайди ийида гьада вичи, Аллагьди вилик жаваб гуда. ИкӀ ма чна гьизат, за ваз гьизат ахьтин, чун чара ийидай акьван аламатар жагъуни, ви хам къумрал я, зи хам лацу я, ви чӀарар чӀулав я, зи чӀарар лацу я. Чун гьакӀ чиз вири чаз килигна чара хьана хьуй, ана лезгивал ава, яни хизанвал амукьдач. И лезгивилин къене чун чара ийизвай шейэр тӀимил ава, галкӀурзавай шейэр пара ава. Диндин къене чун галкӀурзавай шейэр тӀимил ава, чара ийизвай шейэр пара ава. Гьам, за гьам я лугьузвайди, лезгивилин къене пара ава чун галкӀурзавай шейэр. Эгер за лугьузвайвал лезгивал кьабулна хьуй, лезгивилин къене чун чара ийизвай са шейни авач. Лезгивилин къене са шейни авач. Вири чун галкӀурзавай шейэр лезгивилин къене авайди. Стха, инлай вилик инсанар ма иза хуьр хуьре галаз кӀезавайди. Вучиз лагьайтӀа абур чӀакӀарвияр, ибур чуьткуьнар. Ма за жуван дидени багьи хуьрер я, за абур гъи. Гьабур сад-садал къвезвайди, гьабурухъ галаз чӀуру кӀвалахар ахъайзавайди. Не ТӀегьир жалани яргунар ахъайзавайди. Гьама бягьс я, Гьам къенин йикъан спорт я, гьам акъажунар я. Гила къенин юкъуз я, масала, мус ятӀани. Дин къведалди кӀанва. Дин талибри вири мусурманар хьана галкӀанва са Дагъустан. Дин атайдалай кьулухъни абур мад кӀанва, са гаф авачиз. Дин атайдалай кьулухъ кӀан. Диндилай аслу кьулухъ туш ам. Диндал атайбур кикӀизвач. Диндал атайбур кикӀизвач. Вучиз лагьайтӀа динда кхьенва, гила инсанар я, инсанриз гьиссер авайди я, заз чида, гьаждиз фейила гьанани мусурманар арада къалар акъатнава. Ахпа сада къарагъна лугьузва, ида чун мусурманар, чун са диндин инсанар, чун кикӀин вуч ийизва. Садбур къвезва, ата. Бес лагьайтӀа хьи чун са лезгивилин инсанар я, чун вучиз гьаман жезвайди, гьаман жезвайди. Бес гьаман галкӀурда, гьаман галкӀурдай са лишан я, иман галкӀурдай са лишан я. Чун гьикӀ фикирзава, и лезгивал галкӀуриз пара мукьвал яни чаз тахьайтӀа, и дин мукьвал яни чаз галкӀуриз? За авай гаф лугьун, лезгивалив галкӀуринлай диндив галкӀурин регьят я. Гьи диндив? Мусурман диндив. Бес христиан диндив абуруз вучин? Христиан диндив абуруз са шейни, абур жи стхаяр я, мусурманар я, абур христианар я, лезгияр я, абурухъ галаз чун лезгивилелди гила кӀеда. Гьабур чеб мус атайтӀа диндал хкведа, ма, яс. Хкведа гьала. Яс хьи, гьисятда гьи миллет кьатӀани я, чпин гьукумат ава. Гьабур арада кьвед-пуд дин ава виридан арада. Не гьи азербайжанар кьван, сунниярни ава, шииярни ава, суннийрин течениярни ава, шиийрин течениярни ава. Республика хьиз хуьзвачни къе, хуьзва. Анжах гьа Урусат кьван, Урусат чимида ава. Гьа Венгрия кьван чна, Венгрияда 13 миллет ава, гьар са диндин. И гьукумат акьван хъсандаказ эцигна хьи политика. Чпи садни садахъ галаз къал авач. Гьар вичин рехъди физва. ГьакӀ хьайила, гьанал лугьузвай кӀвалахар авач, лезгивални, мусурманвални чун галкӀуриниз кардик кутуна кӀанзава. Вавай, зун капӀ тийизвай инсан кьван. Зун акӀ кьван хьи зун мусурман туш ман. Патакай килиг авурла, вавай, гьа гьи течениедин кӀантӀани мусурман хьурай. Вавай адаз капӀ ийимир лугьуз жедач. Ам тежез хьайила адакай авунач зун. На къал акъудирвал я, адакай къал акъатирвал я. На капӀ ийидайла атанвай вахъ галаз кикӀирвал я. Яни? Ва за вуч лугьуда кьван адаз ийимир лагьана. Гьам ва анал лугьузва хьи, икӀ авуртӀа хъсан тушни, ам ийиз жезвач хьи, стха. ИкӀ ам гьалив и гьаятда авай кӀвалахар вири чун галкӀуриниз кардик кутун кӀанзава. Вири кӀвалахар. Гьар са кӀвалахдиз и падни аватӀа, а падни. Вирт кьван чна. Са тӀуьртӀуьл им хъсан я, ва тӀуьртӀуьл ваз аллергия жезва. Яни, маса нишавилер жезва, хеставилер жезва ма. ГьакӀ хьайила вири кӀвалахар хъсанвилихъ кардик кутун кӀанзава чна. Динни, чӀални, вуч ава чаз и культурани, вири, вири галкӀуриниз гъана кӀанзава чна. Чан сагърай. Хъсанвал хъсан я. Гила, Васиф муаллим. Ахпа стхалай гаф, кас хтинерна лагьай суалдиз за жаваб ганач. Къе гьа са чӀал хуьнва, къе жи аялриз, инлай вилик жи халкь гьамиша кӀелдайбур жергеда хьанвай. Заз са касди лагьай туш, вад касди, гьукуматда авай чӀехи инсанар я, Урусатдин лагьай хьи, лезгияр лагьана, виридалай пара высшее образование авай инсанар арада пятёркада гьамиша авай тир лагьана, вад халкьдин арада. Жи халкьди къе эхир сара Урус Федерацияда къене тахьайтӀа дуьньяда? СССР-ди, СССР-ди къене. СССР-ди къене, им захъ галаз гьа атӀа чӀавуз за Ярославда кӀвалахдайла, гьа чӀаварин спецслужбайра кӀвалахнавай са халу тир, вичин чӀехи звание авай, гьада лагьайди чпи гьахьтин ам тухузвай тир лагьана. Пятёркада лезгияр вад халкьдин арада гьамиша авай тир лагьана. ГьакӀ хьайила чна гьа марка агъузна кӀанзавач, чна ам хкажна кӀанзава. Чун сад лагьай инал ни лагьай тир, зун алатай сефер КцӀариз хтайла, ни ятӀа лагьана я? Гьа, ада, КцӀар райондин кьили, лагьана, стулдал ихтилат хьанай. Совет вахтунда лагьана, лезги, амма КцӀар район лагьана, Сагьил муаллимди лагьана. Кьвед лагьай чкадал алай тир лагьана, анжах ни ятӀа, на лагьай тир, ни лагьай тир, сад лагьай чкадал алай тир, ам гьикӀ ятӀа хьанвай тир ма. Кьвед лагьай чка хьурай. Кьвед лагьай чкадал алай тир лагьана. Къе лагьана 74 лагьай чкадал. Чна гьа марка агъузна кӀанзавач, аялриз кӀелиз гана кӀанзава. Аялриз кӀелиз гана кӀанзава, образование гана кӀанзава, аялар чӀални, культурани, образование. Гила абур вири садахъ галаз галкӀанвай шейэр я, но гьикӀ ятӀани. За вахъ хьайитӀа, гьа чӀавуз чна образованиеда чун вине кӀарара хьунин себеб жи чӀал тир. Вучиз лагьайтӀа жи чӀал абур чав гумай, чун жи чӀалал рахазвай, жи чӀала 52 гьарф ава, 80-даз мукьвани ван ава. ГьакӀ хьайила и ванар, и гьарфери жи кьилин и мефтадин нейросистемадив пара хъсан кӀвалахиз гузвай. Гьавиляй жи чӀал чизвай инсанриз илим чир жезвай. Гьам гьада, гьа илим чизвайбуру гьакӀ лугьузва. ГьакӀ хьайила чун гьана авайди. Къе чав чӀал гумач лугьуз, къе чун чӀал квадарзава лугьуз, къе чун чӀалал рахазвач лугьуз, чун илимдани цуьгъвена амукьзава. Чун илимда цуьгъвена амукьунин себеб чна жи чӀал квадарун я. Гьавиляй чна жи чӀал туькӀуьрна чкадиз къагъана кӀанзава. Хьи илимни вилик фин патакай. Хайи чӀал чир хьи, жуван чӀал чир хьи, лезги чӀал чир хьи аялдиз пака чӀехи хьайила илимда вилик фин пара-пара регьят жезва. Им гьадан и кьилин нейросистемадиз таъсирзава жи чӀала. Зун рази я, са аксивални авач, адаз авай гаф лугьун, ихьтин са аман ваз маса чӀал чиз кӀанзавач, сифте жуван чӀал чир лагьана. ГьакӀ хьайила са чӀал авай гила, кӀвалахарни гьакӀ жеда, адалай къерини инал вилик ихьтин са кӀвалах авайди, саниз фида лугьудайди, я кьегьал хьун лезги, я кьегьал хьун лезгивал авайди. Гьа манада лезгивални авай ма. Саниз фида жува фикирзавай, заз халкь виниз хкажна кӀанда, гьавуз авуна жедач. Гьахьтин абур кӀвале уже лугьузва вун лезги. Гьи затӀ инсанри са тӀимил кьван пулдин рекье атӀанар аваз лезгивални рикӀелай алудзава. Са бязи инсанри ина и КцӀариз мукьва-кьилияр авайди, магазинар ава. Атана чпиз гила за чӀаларни лугьун тир, урус чӀални лугьузва, азербайжан чӀални лугьузва. Магазиндай шей къачуртӀа, атана гьа чӀалал лугьузва. Вичи эверна зурла вун лезги туш лагьана, я лугьузва. Бес на а чӀал чиз, заз папади лугьузва хьи, чӀалал рахух, ваз хъсан чир жеда, институтдихъ къведа, гьакӀ жеда. Гьахьтин хизанарни ава. Абур гъавурда авачир хизанар ава, абур гъавурда авачирбур я. Гъавурда авачир, абур и Кьасумхуьрелни, а Мегьарамдхуьрелни, МицӀичкарани, зун Мегьарамдхуьре мехъерихъ хьайиди. Лезгийрин мехъер тир ма. Вири мехъер тухузвай инсан вири урусдал рахазва. Вири са гафни. Заз гаф гудалди. Зун а чӀавуз Ярославда гваз, за чӀехи тир, и лезгийрин мехъерзавай Ярославда хтанвай лезги тир. Им тахунвайди гила чкадин абур, тухудайбур, тамадаяр атайбур. Вири урусдал рахазва. Эхирни акъатна за лагьана ма, жува жеда кьван гафар вири. ГьакӀ ада Кьасумхуьрелни авай гаф лугьун, Кьасумхуьрел зун кьвед-пуд мехъерихъ хьана, лезгидал тухузвай, са мехъерихъ хьана урусдал тухузвай жи. ГьакӀ хьайила чалай чна жувалай гатӀунна кӀанзава, жувалай кьил кутуна кӀанзава, жуван аялриз жува чирна, и жув. Сад лагьай жув, ахпа жуван аялриз. Аялризни на мисал къалурна кӀанзавайди, вун гьи чӀалал рахазватӀа. Чун жезва, чун Урусатда авайбур са вахтара жезва, гьа аялдихъ галаз рахадайла, аялди урус чӀалал жаваб гайила, жуваз хабар авачиз фикир тавуна къвезва. Гьа чӀавариз фикир гана кӀанзава. Аялриз гъавурда туна кӀанзава жуван чӀал им вуч я. На жуван чӀал чир хьайила ви дидедиз, бубадиз, инал вилик галай несилриз гьуьрметзава. Жуван чӀал, вуна лагьайвал, жуван чӀалал халкь кьиле хъсан кӀвалахзава. Ибур вири гъавурда туна кӀанзава аялриз. Чан сагърай, Васиф муаллим. Завай хьайитӀа, пара хъсан ихтилат хьана. Има, Аллагьди рехъ гайитӀа, мад сеферда чна акурла ихтилат хъийида. АкӀ къисмет жезва хьи, вахъ галаз ихтилатар гьар сеферда КцӀара жезва. Зун Москвадиз атай береда ваз вахт жагъурун четин жезва, вучиз лагьайтӀа вун калтуг-гяатда пара ава. Гила вун КцӀариз хтайла вуна ял ягъазвай ви вахтуникай за чуьнуьхна, ви ял ягъазвай вахтунани за вахъ галаз ихтилатар тухузва. АкӀ хьайила жуван гьахъ заз гьалал ая, Аллагь валай рази хьурай. Заз мярекат инал, жи ихтилат инал куьтягьиз кӀанзава. Има эхиримжи сефер тахьурай, мад сефер жи ихтилатар Аллагьди рехъ гайитӀа хъижеда мадни. Ну, заз жи гунугдин адетарни чӀуриз кӀанзавач. АкӀ хьайила жи гунугдиз авай адетар ваз лап хъсан чизва. Гила вавай жуван фикирар лугьуз жеда жи гунугдиз килигзавайбуруз, гьакӀа чаз жуваз суал тагана ваз гуз кӀанзава жаваб аватӀа, жува-жува суал гана, гьакӀа са суал, гьахьтин са адет чаз авайди я. Буюр, Васиф муаллим, лагь жуван фикир. Зун, мумкин, за мадни текрар хъижеда, за авай гаф лугьун, сад лагьайди лугьузвайди я жи вилик-кьилик галай кӀвалахар алай, чӀехи кӀвалахар алайбуруз, чӀехи имканар авай, мумкинвилер авай стхайриз, жи лезги стхайриз. Лугьуз кӀанзава хьи, жуван пирем жуван жендекдиз виридалай мукьвалди я ман. ГьакӀ хьайила ви, зун гъавурда кьаз, гьар инсанди вичин са кӀус фу незвайди ман, вичин хизандиз, вичиз къазанмишна. ГьакӀ хьайила диндал лагьанвайди я кьве фаизни зур хъче лагьана. Ахпа гизан лугьузва, гьа жува жезва са рикӀивай и регьятдиказ ахъайзава са 5 манат, са 5 декьикьа вахт, са тӀимил кьван къуват и жуван халкьдин рекьин ая лагьана. Чаз кӀанзавай са затӀни авай туш, гьарда вичи килигна вичи ина-инал гьи затӀ шумуд лезги проектар ийизвай стхаяр, вахар ава. Гьабуруз гьалал хьуй. Гьабуруз килигна чуьнени. Ахпа адалай гъейрини виридалай кӀвен-кӀвен вилик, лугьуз кӀанзава хьи, мад са тикрар хъийизва, жуван аила, жуван хизан. Къе чна кӀвале аял хьайидалай кьулухъ, вуна лагьайвал, лезгивал хуьз, лезги чӀалал рахаз, лезги культурада чӀехи авуртӀа, пака чи халкь квахьайвал туш. Гьам чна тавуртӀа, къе и авай гьаятдин вири шартӀар авунва чун квахьун патакай. Вот. ГьакӀ хьиз заз лугьуз кӀанзавайди гьам я. Гьарда вичелай гатӀум ая, вичелай жувалай кьве кутура, гьарда вичелай ам кьил кутуна, и кӀвалахдиз фикир це. Адалай гъейри ихьтин са проект ава чаз хъсан, авай гаф ава, ам заз чиз гила Азербайжанда чна яваш-яваш гьукуматдихъ галаз рахана, и чкада авай чи стхайрихъ галаз рахана гьа кӀвалахар ийиз жеда, мад килиг хъийида. Ихьтин кьезил кӀвалахар ава ман, аялар хтана, гатуз хуьрериз хквезва ман аялар. И аялар гьакӀ куьчейриз жезва, чӀехибур ида кӀвализ, ада кӀвализ мугьманвилиз физва, аялриз аниз физни кӀанзавайди туш, ман куьчейра къугъваз жезва. Ибур гьа хуьруьн мектебрихъ галаз рахана са вацра са 10 манат гудай са спонсор жагъурна, гьана гьафтеда кьвед-пуд тарс лезги чӀалал, лезги адет гьикӀ я, дишегьлийри икӀ тухвана кӀанзава, итимри икӀ тухвана, ихьтин са гъвечӀи жезмай кьван экуьнин гьанал аялар жедай лагерь, гьадазни ахьтин чӀехириз худавайди туш. Гила мектеб авазва, ксудай чка хтана кӀвале ксузвайди. ЖезвачтӀа гьич тахьайтӀа гьа са тарс гуда гьафтеда кьвед-пуд сефер вуч. Гьахьтин лагерар авуртӀа чна и проблем пара пай чна амда гьялда. Ахпа гьадалай гъейри гьиза чна кӀвалахар ийизвай, аялрин бахчаяр чаз элкъуьриз кӀанзава хайи чӀалал. Гьам чна гьукуматдихъ галаз ихтилатарзава, хайи чӀалал аялрин бахчаяр элкъуьрдайвал, и тарсарни пара хъийидайвал лезги чӀалан. Гьа рекьяйни низ гьи мумкинвилер аватӀа гьукуматдихъ галаз гафарда, ихтилатда, гьи рекьяйни кӀвалахна кӀанзава чна. Чи халкь инал вилик пара чӀехи къагьриманар хьанва, ихьтин тӀвар-ван инсанар хьанва, дуьньядиз пара хийир ганвай халкьарикай сад я. ГьакӀ хьайила чна чун хвена кӀанда, чи халкь хвена кӀанда, чи чил хвена кӀанда, чи чӀал хвена кӀанда. Аллагь куьмек хьуй виридаз. Чан сагърай, Васиф муаллим, Аллагь рази хьурай. Гилани са суал ваз ихтияр ава заз гуда. За ваз ихьтин са суал гуда, стха, заз тӀимил чизвайди, Азербайжанда авай лезгийрин гьаятдикай гила гьар талукьарвал чир жезва, гьукуматдихъ галаз гьелелиг кӀвалахзавач лугьуз, и кӀвалахар чаз чизвач. И Азербайжан Республикада и лезги чӀалан рекье вуч кӀвалахар ийизва? Заз чизва вуна ктабарни чапзавайди, заз чизва масана ихьтин Марвар кӀватӀалда шаирар кӀватӀиз ихьтин мярекатар ийизвайди. Мад ихьтин маса ихьтин и аялрихъ галаз кӀвалахдай рекьер авани авачни, ихьтин конкурсар ийида, лезги чӀалан шиирар лугьуда, лезги чӀалан ихьтин культурадикай ихьтин мярекатар ийида, гьахьтин мумкинвилер авани авачни? Хъсан суал я. Мумкинвилер авуртӀа жезвайди я. Яни ки, икӀ я ман, ацукьнава са кьвед-пуд кас гегьеншдик кваз. Эгер ваз кӀан хьайитӀа гьанал ацукьиз, фена лагьана кӀанзава, чан стха, инихъ гата вун, анихъ гата вун, зун ерда ацукь хъийин лагьана. ГьакӀ лагьана, гьакӀ кутуна кӀанзава. Яни и жи кӀвалахарни ахьтин кӀвалахар я хьи, гьахьтин мумкинвилер жагъурна кӀанзава. Яни жезвач лагьана хьуй, жез туш. Ахпа низда авун тавуна хьуй, жез туш. Ам виридалай рагьат рехъ я. Амма акваз хьи ваз тӀван са гъвечӀи чка алазва, гьана ам анихъ гуд хъувун, им инихъ гуд хъувун, жуваз чка авуна, жувни гьана ацукьайтӀа жезва. Яни и ийизвай кӀвалахар вири гьахьтинбур я. Яни къе чна тухузвай кӀвалахар вири авай мумкинвилерикай, аквазвай мумкинвилерикай менфят къачуна жезвай кьадар ийизва. Ийиз жезвай кӀвалахар авазва, абур чӀехи кӀвалахар я. Гьабурузни вахт къведайди я. Иншаллагь. ГьакӀ хьайила и жезвай кӀвалахар авуна кӀанзавайди я, гьарда авуна кӀанзавайди я. Гьарда вичивай жезвай кьадар авуна кӀанзавайди я. Гьарда вичивай жезвай жуьре авуна кӀанзавайди я. Гьарда вичиз аквадай жуьре авуна кӀанзавайди я. Гьабур вири авурдалай кьулухъ вири санал кӀватӀ хьайила са чӀехи кар жезвайди я. Авай рехъ им я. Къенин юкъуз регьят са шейни жезвач. Регьят са шейни жезвач туш, регьят са шейни. Са тӀимил кьван зегьмет къачуна кӀанзавайди я. Виридалай регьятди жезвач лугьун я. Жед туш и кӀвалах. Им регьят кӀвалах я виридалай. Анжах кьил кутуна гьа кӀвалах ийин, гьам жи кӀвалах я. Гьам дуьз гаф я, са шак авачиз. Гьарда вичивай жедай са гъвечӀи куьмек, лопатка гватӀа лопаткадив, ручка гватӀа ручкадив. Гьар дишегьлидиз са гъвечӀи кӀвалах авурла кьилиз акъатзавайди я. Васиф муаллим, пара кьван сагърай. Сагърай. Аллагь рази хьурай. Мад сеферда кван хъийида. Чан сагъвал. Иншаллагь. Аллагь куьмек гуй. Сагърай.